Thaij tseg tau saib na phauj na. Hnub no phauj Seev tuaj tim ub tuaj saib peb na. Phauj Khe yom, tsis nco qab. Phauj Khe na, phauj Khe tuaj puag tim NC tuaj. Phauj Khe tuaj saib hlob Txoos wb, ces hauv no yog hlob Txoos tsev na. Ib pliag xwb peb sawv daws laus tas. Yog tseem txawj plis li. Me ab tub, me ab naib no. Tsis li ntawd lawm. Tus no mas tseem yog tus mos ab tshaj os. No yog tus muaj pab pawg heev tshaj plaws. Me ab naib xwb yom. Hmo ntuj los tseem ev nrog thiab no yom. Tseem muab pab pawg xwb yom. Kaus noj thiab ua khaub poob tso, tias khaub poob tso, khaub poob tso. I don't know if it's me standing over this or if it's like I've been consuming that. I feel kind of hot. There's no green onion. It's probably both. Probably. It's probably both. I'm telling you. Two cups already. I think I had one before we left. And then, yeah. Which I don't think I should be drinking it, but you'll do. Yeah, you're good. I mean, last time you drank it was last time you were here, so you'll be safe. Yeah. Go ahead. Yeah. I got it. I just know I put the whole on.